Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg, kuv yog Thaj Maum Ntxawm Muas Lauj. Hnub no yog lub 6 hli ntuj tim 7 2020. Peb tau hnov hais tias peb tus ntxhais Marny Xyooj tau tag sim neej los ntawm tus kab mob coronavirus. Peb tus ntxhais Marny Xyooj yog ib tug ntxhais hluas xwb, nws muaj 31 xyoos. Nws tsis muaj mob dab tsi tab sis nws tau txais tus kab mob coronavirus tau ib lub hlis no, nws tau tag sim neej hnub no. Yog li ntawd peb sawv daws mob siab kawg kiag li. Qhia rau nej hais tias tus kab mob coronavirus nws tseem muaj zog li qub li thaum nws pib tshwm sim lub 3 hlis 4 hlis ntawd. Yog li ntawd yog nej mus qhov twg los nej yeej meem npog qhov ncauj qhov ntswg thiab mus qhov twg los mus tsawg li tsawg tau, mus tsuag tsuag rov qab los xwb. Tus kab mob yog ib tug kab mob nkag rau koj lub ntsws, ces yuav mus ua rau koj lub ntsws teev dej ntau zuj zus ntau zuj zus ces koj yuav ua tsis tau pa. Ces yog koj tseem muaj mob ces koj haj yam mob loj, ho yog koj tsis muaj mob los yog koj lub cev tsis muaj zog txaus ces nws yeej kov tsis yeej tus kab mob no. Qhia rau nej kom nej ceev ceev faj. Xyoo no ces xav hais tias yog ib xyoo peb muab pov tseg rau nram dej hiav txwv cia ntws pais xwb, vim hais tias peb ua tsis tau dab tsi, ua hauj lwm los ua tsis tau, ua lag luam los ua tsis tau, mus ua si los mus tsis tau. Xij peem xav hais tias xyoo 2020 no yog ib xyoo phem tshaj plaws nyob rau peb lub neej, es muab pov tseg nrog rau dej hiav txwv ntws pais xwb es peb yeej meem nkaum hauv tsev nkaum tau li tau es txuag peb txuag sia seb peb puas nyob dhau xyoo 2020 no. Hais me me li no xwb peb mam sib ntsib dua.